Чӑваш каччи ыттисемшӗн тӗслӗх. Пӗтӗм Раҫҫейри студентсен «Стартап» фестивалӗнчен Никита Павлов ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Кӗсье телефонӗ валли вӑл вӑйӑ шухӑшласа кӑларнӑ. Пысӑк ӑс-хакӑллӑ ҫамрӑкпа пирӗн корреспондент тӗл пулса калаҫрӗ. Никита Павлов Чӑваш патшалӑх университечӗн информатика факультетӗнче ӑс пухать. Хӑйӗн пурнӑҫне мӗн пӗчӗкренех программист ӗҫӗпе ҫыхӑнтарма ӗмӗтленнӗскер ҫулталӑк каялла кӗсье телефонӗ валли ӑс-хакӑл вӑййи шухӑшласа кӑларнӑ. Унтан ӑна тӳлевсӗрех Google Play интернет-лавккана вырнаҫтарнӑ. Халӗ кӑмӑл тӑвакансенчен кашниех ӑна уҫласа илсе Шупашкарти урамсенче ҫӳресе паллӑ вырӑнсемпе киленме пултарать. Паянхи кун тӗлне вӑййа 2 миллион ҫурӑ ҫын кӑмӑллама ӗлкӗрнӗ. Людям понравилось. Ӑна кӑмӑлласах йышӑнчӗҫ. Ман чӑн малтанах хама тӗрӗслесе пӑхас килчӗ. Кунта сасӑ та, графика та кӗрет. Илӗртӳллӗ те усӑллӑ вӑйӑ шухӑшласа кӑларма ҫамрӑк конструктора ҫулталӑк кирлӗ пулнӑ. Паллах, вӗренӳрен пушӑ вӑхӑтра. Ывӑлӗн ҫитӗнӗвӗсемпе амӑшӗ мухтанать. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнни кӗтменлӗх пулчӗ тет. Ҫамрӑклах укҫа ӗҫлесе илме пултарни те савӑнтарнӑ ӑна. Пӗрремӗш вырӑншӑн Никита Павлова 50 000 тенкӗ тата диплом парса хавхалантарнӑ. Халӗ вӑл вӑййа анлӑлатма тӗллев лартнӑ. Малашне унта Шурӑ Шупашкарӑн ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ вырӑнӗсем кӗрӗҫ.